Magandang buhay, mga ka-survivor. Ngayon, samahan nyo kami, maglilitson tayo ng bariles. Yung nahuli namin nung isang araw, nakita nyo sa video. Ngayon, muli nyong makikita at iba na, hindi na buhay kundi litson. Litson tuna. Tatawagin natin litson tuna. Kaya, sana magustuhan nyo ang luto namin. Pwede kayong tumikim sa tingin lang. Tara, samahan nyo kami. Didto ha amon ha Samar, Leyte, may-ada sayaw nga gisisikati. An nagsasayaw hini bida nga pirmi, labi na kon nakisi-kisi. An hermana an nangunguna, gindadara ha butnga ni Kapitana. Nanhipausa an mga bisita han kadamo han ira gala. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Napurok, napurok an padis, gapusa na. An kwitis mabutha, an gala tiroka, upay-upay an pamustura. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Napurok, napurok an padis, gapusa na. An kwitis mabutha, an gala tiroka, upay-upay an pamustura. May-ada man liwat sayaw nga lubi-lubi, aminudo ug salampati, mga sarayawon ha Samar, Leyte, an kuratsa bida nga pirmi. An hermana an nangunguna, gindadara ha butnga ni Kapitana. Nanhipausa an mga bisita han kadamo han ira gala. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Napurok, napurok an padis, gapusa na. An kwitis mabutha, an gala tiroka, upay-upay an pamustura. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Napurok, napurok an padis, gapusa na. An kwitis mabutha, an gala. Didto ha amon ha Samar, Leyte, may-ada sayaw nga gisisikati. An nagsasayaw hini bida nga pirmi, labi na kon nakisi-kisi. An hermana an nangunguna, gindadara ha butnga ni Kapitana. Nanhipausa an mga bisita han kadamo han ira gala. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Napurok, napurok an padis, gapusa na. An kwitis mabutha, an gala tiroka, upay-upay an pamustura. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Napurok, napurok an padis, gapusa na. An kwitis mabutha, an gala tiroka, upay-upay an pamustura. May-ada man liwat sayaw nga lubi-lubi, aminudo ug salampati, mga sarayawon ha Samar, Leyte. An kurat sa bida nga pirmi, an hermana an nangunguna, ginadara ha butnga ni Kapitana, ngan hipausa an mga bisita han kadamo han ira gala. Adto na, adto na, hala daw kita. Napurok, napurok an padis, gapusa na. An kwitis mabutha, an gala tiroka, upay-upay an pamustura. Adto na, adto na, hala daw kita. 1 hour later. Hala, di na makakalangoy. Dandan, dandan, dandan. Uy, waray na kan-on. Uy, ako, ito man ako pagkan-on. Wata man. Ate man. Ate man kan-on? Ay, waray, di na nam. Ubos na it amon. Paso. Nulunok ang main ini. Papasuan. Swerte ka na mo, Morocco. Pansit, may pansit. Dili ko yung kaya. Lisa! Lisa! Cake, kan Pangaon, Merinil. Nag-aarak-arak. Surrender ka na? Hindi, kay ini. Yan na. Lisa, nag-aantos na gani kuno kita, tinimo lang aki. Ay, kami niya. Bro, doon pa. Ay, manangaon. Kung pastilan, higad. Tudlo, kay kung makakaon ka. Salamat. Gusto na, ano? Wala siya trabaho nila. Ay, inuli kayo na iyo. Hindi ko nakikita, babe. Iyo lagi pipinansin ko, nergo. Wala. Lima aki. Baba, si Team Donate. Oo, si Pero Team Donate. Babay na, vlog. Babay na, vlog. Tanglad. Asa na yung birthday o usa la isda? Ano, Ben? O usa la isda. Hindi man. Kada ini, kuha niya na ako. Ha? Ano ka rin, Kuya Paul? Meanwhile.